Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj! Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego czwartego modułu kursu Podstawy architektury krajobrazu. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia. Nazwa byliny obejmuje bardzo liczną i wyjątkowo różnorodną grupę gatunków roślin ozdobnych, zarówno dzikorosnących, jak i uprawnych. Bylinami nazywamy rośliny zielne, które żyją zazwyczaj więcej niż 2 lata. W tym czasie kwitną i owocują corocznie. Ze względu na zdolność corocznego odnawiania się w sposób wegetatywny, do bylin zaliczane są również rośliny o łodygach częściowo zdrewniałych, krzewinki. Wiele gatunków traw i paproci. Tylko niektóre byliny nie tracą ulistnienia jesienią. Są to gatunki zimozielone. Prawidłowo posadzone byliny przez długie lata mogą rosnąć w wybranym miejscu bez specjalnych zabiegów pielęgnacyjnych. Do najpopularniejszych przedstawicieli bylin należą dalie, mieczyki, kosaćce i lilie. Byliny świetnie nadają się do tworzenia tzw. ogrodów specjalnych. Ogrody specjalne, czyli zwykle ogrody w ogrodzie, mogą stanowić niewielki fragment większego założenia ogrodowego lub być samodzielnym ogrodem. Pierwszym z rodzajów ogrodów specjalnych, jakie zaprezentujemy, są ogrody roślin wodnych, bagiennych i przybrzeżnych. Ich zadaniem jest prezentacja tych grup roślin występujących w warunkach naturalnych. W przypadku zbiorników wód stojących, stawy ogrodowe, oczka wodne, można rozmieścić roślinność stref. Przybrzeżnej, na przykład języczka pomarańczowa, bergenia, funkia, tojeść, miskant, nawłoć, kosaciec syberyjski, pełnik europejski. Gleba wokół nich pod względem wilgoci nie różni się niczym od gleby w pozostałych częściach ogrodu. Dlatego nad wodą mogą rosnąć także byliny, które nie mają wysokich wymagań wilgotnościowych. Można posadzić tu również inne byliny rabatowe, które nad wodą będą się bardzo ładnie prezentować. Bagiennej, błotnej, na przykład niezapominajka błotna, knieć błotna, kosaciec żółty, wilczomlecz błotny to gatunki rosnące w środowisku nadbrzeżnym na terenach podmokłych. Wody płytkiej, tatarak zwyczajny, knieć błotna, kosaciec żółty, niezapominajka błotna. Wody głębokiej, moczarka kanadyjska, grążel żółty, grzybienie, pałka wodna. Powierzchniowej, żabiściek pływający, rzęsa drobna, salwinia pływająca. Ogrody ziołowe zyskują coraz więcej zwolenników. Zakładane są nie tylko na terenach prywatnych, lecz także na przykład w rozległych nasadzeniach parkowych. Najczęściej uprawiane w ogrodach prywatnych są takie rośliny jak bazylia pospolita, czosnek pospolity, koper ogrodowy i kminek zwyczajny. Dla terenów zieleni typowe są raczej zioła wieloletnie, jak na przykład bylica pospolita, mięta pieprzowa, oregano, melisa lekarska, rozmaryn lekarski, szałwia lekarska. Zioła przyprawowe najłatwiej zlokalizować, jeśli rosną na słońcu, które uwalnia ich olejki eteryczne. Ogrody traw są chętnie sadzone ze względu na różnorodne walory dekoracyjne i stosunkowo małe wymagania siedliskowe. Ponadto trawy są roślinami dość ekspansywnymi, co zapewnia szybki efekt ozdobny nawet po posadzeniu niewielkiej liczby roślin. Popularne gatunki traw niskich, owsik wyniosły, drżączka średnia, kostrzewa sina, trzęślica modra, wariegata, średnich, wydmokrzyca piaskowa, mozga trzcinowata, palczatka syberyjska, wysokich, miskant chiński, trzcina pospolita, wariegatus, spartyna grzebieniasta. Ogrody skalne tworzone są głównie z roślin skalnych, które mają niewielkie wymagania w stosunku do podłoża. Dobór roślin jest dość swobodny, dlatego do nasadzeń można przeznaczać byliny o zróżnicowanych wymaganiach siedliskowych. Są to przeważnie niskie rośliny, które w nasadzeniach łączy się z krzewinkami, płożącymi krzewami zimozielonymi i wyższymi bylinami. W ogrodach skalnych sadzi się takie rośliny jak aster alpejski, gęsiówka kaukaska, rogownica kutnerowata. Ogrody żwirowe zakładane są zwykle na terenach o utrudnionych warunkach wodnych i glebowych. Tworzone są z roślin o cechach kseromorficznych,
mających zdolność dostosowywania się do trudnych warunków siedliskowych. Rośliny te wyróżniają się powolnym wzrostem, ale są bardzo wytrzymałe na niedobór wody. W ogrodach żwirowych uprawiane są takie rośliny jak czyściec wełnisty, dziewanna ogrodowa, jukka karolińska, kostrzewa popielata, łyszczec wiechowaty, rozchodnik okazały. Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.